Tuzaan bantukin caanṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. I Bawipa min kan thangṭhat. Hika hin Lungmali Ministry in na kut kan in tlaih. A ram a Amen. Ka hin tuzaan i vei malo tuzaan i kan hal dingmi cu vei ah zeitindah rian na rak thawk le zeitindah Pathian rian na rak ṭuan timi pawl le nangmah personal information te pumpak theihternak kha tuzaan kha kan van tuah lai i cu dih hnu cun Amen. hmailei ah Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun thaizing lei in Pathian bia kha na kan na Pathian bia kha nangmah nih na lungchung ummi theihter awk na lungchung in na rak i chiahmi kha hika zawn hin na fale kha na van kan share te la timi kha van chim ta ka duh le hi bantuk in caan ṭha na kan pek caah khan kan i lawm tuk i vei ah hi nang cu Pathian rianṭuanmi na si caah khan atu i Lungmali Ministry nih kan i tinhmi cu Pathian bia hi kanmah le kan si khawh tawk in kanmah pumpak nih kan theih lai. Cu dih hnu cun kanmah pumpak ca lawng hmanh si loin atu chan cu online media si caah media lei ah hin kan fale kan nau le chanthar a rak ra dingmi minung vialte mino vialte zong media lei ah an lun thlin tuk caah khan kha media chungah khan thil ṭhalo hna lak ah khan thil ṭha tete Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti caah khan nunnak le ṭhawnnak cu Pathian bia chung um caah khan kha Pathian bia kha mino sinah zeitindah kan tanh ve lai timi kha hika zawn i first generation ramdang i ummi pawl nih khan kan i tinh ve mi si. Cucaah cun kha Pathian bia kha zei ti paoh in an theih khawh nakhnga ding caah nunnak a petu Pathian bia kha an theih khawh nakhnga ding caah khan a lamkip in khan kan i tanh ve cio i media nih hin minung nunnak ah hmunhma lak tuk caah media tal in hin Pathian bia hi i zuam ve si law an khi hrawmh kho ve hna si ti kha kan duhmi si caah khan vai Pathian bia kan ruah lai caah khan hi Pathian bia ṭhiamṭhiam in kan thawk lai i a hram a thawk te ah khan Rom cakuat 10 14 15 te kha ka van rel lai. Mah din cun nangmah nih khan kan hram thawknak khan thla na kan campiak lai i cuticun biahalnak kha biaruahnak kha kan van thawk te lai. I Rom 10 14 15 nak te kha ka van rel lai. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh a si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu a vaa dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Cathiang kan relmi amah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tucu hramthawk thlacam dingah ka pa nangmah kan sawm. Nangmah nih thla va kan campiak ko. Hello, keimah maw? Si, nangmah. Eh, eh, kan man ma sim aw. Bawipa an Pathian kanmah India lei cu zing si anmah lei cu zan si comment. Tuzing hi Bawipa caan tha na ka pek i hi Lungmi Ministry ah ummi na fale hna he hmukhat i thudirnak caan tha le tehte khaan caan tha te hna na ka pek caah kaa lawm. Na min zungzal i thatha um ko seh. Amen. Bawipa a nun Pathian turin ah ka caan tuai ka rem hman laimi vialte chungah hi Bawipa nangmah nih rak ka umpi law thluachuah ka pek law ka bia chimmi le ngaihmi fellowship na ka ngeihmi vialte hi kanmah pumpak caah si loin Bawipa Pathian nangmah pennak ram kauhnak caah si ko seh tiah Jesuh min thla ka dam Pa Pathian. Amen. Amen. Ka lam. Ka pa kan i lawm tuk. Se a tuzaan i kan kan biaruahnak dingmi cu hika zawn hin ka pa event AB Zota ti si a theimi tampi nan rak um lai i amah hi atu lio i kanmah Laimi chungin kan theih bikmi Doctor Sasa i a pa kha si i tu atu zong ah hin hi bantukin caan ṭha kan pek caah khan kan i lawm i mi tampi nih tuzan i Doctor Sasa a pa even AB Zota timi Pathian caah nunnak tlin in khi rian a ṭuanmi a sining vialte a pum a neihchiah chawva siseh a sining vialte Bawipa caah tiin khi hmai fakpi in a rak kalmi kan pa pakhat a si i amah kong hi mi tampi zong nih theih an duh lai i cucaah cun a hram a thawk bik ah khan te tuzaan ni a rak ngaimi vialte kan hawile zong nih like le share zong khan va kan bawm u law mi tampi nih hika zawn ah Dr. Sasa pa a simi Evan AB Zota a nunnak a lamthluan Khrih he an tonnak le Khrih caah a nunnak a rak pek ning mipi sinah a kan theihternak si lai caah khan share zong khan rak kan bawm u timi kha zaangfah ka van in nawl hna. E ka pa a pakhatnak bik ah nangmah na konglam cu nangmah nih na chim ah khan a ṭha bik le e zaangfah tein na chuahkehnak cun le nangmah na min na chuahkehnak na chungkhar le na fale sining tlawmpal tein na kan chim kho hnga maw zaangfah tein? Aw, ka lawm. Keimah hi a hramthawk ahcun Hakha phun ka si. Hakha bawi Sate chung chuah ka si i ka pu Saikio chan lio ah thongkhat zakua kum kha hrawng hin ka pu Saikio hi Hakha in amah lio khi cu Hakha Falam hi Zipeng bawi Zipai umnak hmun si. Hakha hi cu Zipeng a um rih lo. Amah lio ah khin Zipeng bawipa Mirang bawipa nih khan Hakha lei kha bawi pawl kha ca a rak kuat hna i na fale hna hin sen in kaiter ka duh. Cucaah na fa fapa a ngeimi paoh cu kum hra le kum 15 kar hi pakhat cio ka pek ah tha lai, sen ka kaiter lai ti kha ca ka kuat. Amah ca kha Hakha bawi pawl nih a hmuh tikah khan a hruk chan ca kha a theithiam lo i Mirang bawipa nih fa fa hi chuk chuk aw a ka tim ti kha ka do lai a ti. Falam le Hakha kar kha ka pu Saikeu le a hawi hna hi a va kal i but a va tuah i Zingpa bawipa khuar tlang kha i but a tuah i a va do. Keimah ka pu Saikeu nih hin Falam Zingpeng bawipa kha a kah thah meithal a kah thah i a rakenmi la panga le rang pahnih a meithal vialte a chuk dih. Cutikah khan Falam i ralkap pawl nih khan rai ahodah Zimbaw bawipa kha a thah ti kha he tiah a record tikah kha Hakha ah a u le hna nih Lairempi ah khin va tlik. Lairempi ah kha va kal law a ti. Lairempi ah hi tuhlan te ah kha Lairempi pawl hi bawi a ngei lio caah Hakha bawi Pacuai timi keimah ka pu Saikio a pa unau hi bawi a ra lak. Amah kha Lailenpi ah kum kha kha um cang. Amah sinah ka va kal ti caah kha ka pu Saikio hi Mirang pawl nih a ka thah sual lai ti a ti caah a fapa he Lailenpi ah a ra tlip a si. Hi a fapa hi Khengli a ti. Khengli cu a nupi cu fa a pawi lio si a ra tli i Congchia khua a rak phanh tikah kha fa a pawi. Fa a pawi fa kha a hrin. A pawi a hrin tikah kha keimah ka pa hi keimah cu Mirang bawi zip bawi a kah thah i a rak tlimi ka si caah vai thah ka ti lai ti amah le cu Mirang pawl kha Mirang ti a theih lio vai ti ko cu mu vai thah ti kha ka pa min hi a rak ser si i Lailenpi ka rak phan i thau kuya tase kum thong kha le zakua kum kha khau khi Lailenpi ah a rak phan ka si. I keimah hi fa fapa pali ka ngei. Ka fa taktak hi fapa pali fapa pahnih fanu pahnih ka ngei i upa bik cu nu si Khai Khai a ti. Fanupi a ngei va a ngei i a vapa cu pastor si fa panga a ngei cang. A fale zong hi upa deuh pawl cu bawi a la ti cang. A hning pahnih hi tangkua le tanghra a kai lio si. Hi a chantu hi Dr. Sasa a si. Fa pali a ngei ve ta. Nu pahnih pa pahnih a si. I a pathumnak kha nu si khai me ka ti tho tho nu fa panga a ngei ve cang. I a va hi high school teacher chausa a si i atu cu CDM a tuah ve cang. I a palinak cu a hniang pa hi Dr. Sasa a ti Dr. Saikeu a hniang bik hi cu Dr. si ve i Saikeu a si. Ka pummi kha Hakha i rami ka pummi kha ka biakmi si. Amah dah hi sibawi thithiam a si i tu hi fa pakhat a ngei ve cang. I ka fale a pahnih a nupi hna hi a pahnih siangmaw veve a si ve. Babi Dr. Sasa nupi hi Dr. Mary a si i a hniangpa nupi hi Dr. Khikimi ti. Mah hi keimah chungkhat kong a si. I keimah ka naupa fapa pakhat a um. Amah hi keimah nih ka cawmmi si ve. A pa a thi tak i a nu khi va ngi cang. I keimah nih keimah fa bantuk si ve. I ka upa a fa hi pakhat a um ve i keimah nih sen ka kaitermi si ka cawmmi si ve. I amah hi ka fale si ve ko dotha veve si ve. Pahnih dotha upa bik cu dotha pa hu a ti. A hniang pa cu dotha Bitu tha a si i amah pahnih zong cu ka fa si ve ko i a nupi anmah pahnih cu a ngei rih lo. Tlangval si rih i fapa pali fanu pahnih ka ngeih ti si. I Pathian nih thluachuah ka pek i kanmah mitasu hi ka fale pa pali cu sazawan doctor a si dih i ka fapa upa bik le a hniang pa nupi zong cu sazawan a si i Pathian nih tampi thluachuah ka pek ti kha hmasa bik ah keimah chungkhat ko ah ka chim dingmi cu a si. Ka lawm ngai. Si, amen, amen. A ṭha tuk. Voi ah na van chim tikah nannih hi Lailenpi ah atu Lailenpi ah cun doctor lawng te nan si tinak si. Doctor A si, tam si, si. Na fale lawng hmanh si lo an nupi le tiang doctor lawng te an si. Oh, si, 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 si. Si, vei ah pekchanhnak kong i Facebook i pekchanhnak kong timi mu Zarephath nuhmeinu kong na ṭialmi zong ah khan ke na van lakmi pawl pekchanhnak zeitluk in dah peknak timi the value of gift timi kha peknak man kha zeitluk in dah khi hlawknak kan hmuh mu kanmah nih pek kan pek tikah a donghnak the last meal a donghnak bik nohsung nohsung khi zei ka ti la nohsung thamin ka ti la ma a donghnak bik Oh. Si a donghnak bik rawl te hmanh kha mi an share tikah kha vei kum kumpi kum thum renglo chung mangṭam ka ti la cu te mangṭam chung in khan Zarephath nuhmeinu le amah a fapa te zong kha an luat timi kha na van ṭial tikah nang cu nangmah nih tete na khatnak zong siseh cun le na fapa Doctor Sasa aw an cu tampi kan rak theih cah kan te mipi nih mah kha tikah khan na pa nangmah kong kha chim peng na pu kong atu i Hakha lei in nan rak zuannak te pawl kha cu a chimmi zong cu va tampi lai natin kei nih khan ka thei lo le nangmah kong kha chim peng tikah khan thazaang kha kai lak i cun le atu zong ah hin te mi tampi zong nih khan nangmah pumpak bak in na aw a rak ngai cangmi zong an um lai, a ngai bal rih lomi zong an um lai caah khan hi bantuk in nangmah hmurka bak in kan van theihmi si tikah khan lawmh a um tuk. Cucu nan chungkhur khar na van kong na van chim cu a thu san tuk mi khi kanmah ca khan cun hong lo. A sullam cu chungkhur khar pakhat bak i kha vialte doctor an chuah i sia sia an nupi le tiang zong cu doctor lawng te an simi zong cu khuaruahhar in Pathian nih na rak tuahsernak kha thluachuahnak an lehrul timi zong kha kan hmuh caah khan te Pathian min zong kan thangṭhat. Cun vai a pahnihnak ah van kal selaw Pathian nih a rak in kawh auhnak le nangmah le Pathian nan i tonnak Laiholh in Laiholh i kan hman ngaimi ṭha lama Mizo holh kan hlan cun pianthar kan timi khi te zeitik kum ah hin dah Pathian kawh auhnak hi na rak theih, Pathian aw kawh auhnak hi na rak theih i cun zeitik kum in dah na rak i thlen, cun zeitik kum in dah Pathian rianṭuan hi na rak thawk timi kha teh na kan chim kho hnga maw? A si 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 ka lawm te. Keimah hi kum 12 hrawng ka si lio ah hin ka nu hi a thi. Ka nu hi a thi cang i nu ngei lo ngakṭah ka si. Ngakṭah ka si tiah Pathian hi cu ka duh tuk i ka biathak cang rua ka ti. Sihmanhsehlaw ka tlangval tiang hi palek kum kua ka ra tuah i Pathian cu ka duh ngai ko. Zu ka ding bal lo. Zeihmanh thil ṭhalo ka tuah bal lo. Nu sia dah ka sua bal lo. Kum kua chung cu palek ka ṭuan. Zu ka ding lo. Cu cu ka fel ko nain Sunday school ka cawn lio ah hin Sunday school sayapa nih pakhat a ka cawnpiak sualmi bia a um. Cu bia cu keimah nih biahalnak ka tuah. Bawi Jesuh vailamtahnak ah a thah lio ah, a khel lio ah misual pahnih Titus le Dumas a ka thahmi hna kha orhlei ah a ummi Titus nih kha Bawipa na pennak ram na luh tikah keimah hi ri ka philh hlah ti a halmi bia kha Jesuh nih a lek tiah nihi keimah sinah paradise ta na um cang a timi bia te kha a ka cawnpiak i keimah nih bia halnak ka tuah. Asiahcun amah misual pa hi tah zeiti ah dah zei ni thla ah dah a piathar ti ka hal tikah kha Jesuh vailamtahnak ah a thah lio a thi deng tiah kha a piathar ai ka ti. Asia cu kanmah hi tlalva ka si ve i ka duh tawk i vawlei cu ah um ko usih law duh tawk i um ko usih law ka thi lai deng ah hin Bawipa ka ngaithiam law ti hi ngaihthiamnak kha sual ngaihthiamnak kha hal usih law a ka ngaihthiam lai maw ka ti. Amah nih ka an i ngaithiam ko lai a ka ti caah amah nih thawng kha ka zumhnak kha a der i thi deng ah ngaithiamnak um ko si ahcun zeidah ka ti i amah nih thawng kha keimah thinlung ah kha ṭhatlonak rian kha a ra luk i zu ka ding, phe ka kah, a phunphun in sualnak ka tuah i vawlei cu nunnak kha ka ra luk cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka dawt tuk caah palek kha ka chuah i thongkhat cakua 70 le kum nga kha palek i ka chuah i kum hnih kum thum kha khua ah lo ka tuah i 70 le kum sarih thong kha keimah hi kutial lekhana saya biade saya kha ka cawn i ekep kha phungci pa sia ka va cawn i ka thiam caah kha India lei kha lekhana kutial cu aw ka kal ka kal i kum kha deng ka um amah le ka cu taka man ngai ngai lio si sia pakhat hi ka ram ah sia pakhat hi zakhan man kai lo siapi pakhat hi amah lio ah kha India taka thong som pil thong ruk ram mui khua le ker ker ka thau kuya khon sa khwan thong khwa kwa som khila kum sri zun ni ria ni kwa ni a ni ria ni a kha India le ker ker Burma le India kar kha khua mui chang zan ro in hua din khua mui lio kha he de do salai dami ke ke kali sumla pakwa kha lama ru rul ru chok atimi kawl nih muihau ati muihau atimi rul nih kha ka leng ah ka cuk a ka cuk ka thi deng ama lio ah kha a pia thang ka si Bawipa nih ka dawt tuk caah rul ka cuk zan ah kha Bawipa sinah kha piathangnak ka hmuh. Ka hmuh i sining va kai i sining i ni sarih ka kai ka dam hnu ah kha ka piathar a piathang ka si. I mah kha taka ka hmuhmi thau som thau ruk vialte kha Pathian sinah ka pek dih lai ti kaa tim. I Khrihfa upa hna kha amah le cu Pathian bia hi Khrihfa upa paoh a ra thei deuh lo rua. A ra thei deuh rih lo ka ti ko lai ta. Ramu deuh lo si ta kha a si rua. Ama thau som thang ru ka hmu mi ta ka kha Khrihfa upa hna sinah ka kalpi i Pathian thalom ah ka pe dih lai ka ti. Anmah nih ka a le kha lo. Ah amah hi cu kutial na zoh na lekhana bia de ho na na hmuhmi a si Satan pekmi si. Cucaah Pathian thawhlawm ah cu chiah a tha lo ti ca. A siau ti te ka tuah lai. Mei ma ka duah ko lai ka ti. Duah hlah. Nama nih hman law a tha ko lai a ti. Nama nih hman ko atu hnu ah cu kut ti hlah na pia thar tai Ta kai ta hmang ko a thiang ko e nama hman lo ka ti ta e ka ti India lei kha ka pakal hoi India ma salai kha la kha tampi ka cawk i minu 72 kuli ka lak i Palewa ekep le kha tingbawi ka kalpi. Palek pawl nih ka theih caah a rak ka dawi i bo i a rak ka dawi i tingbawi kha a ka tlaih. Te a ka tui i kum sarih thong tla a si. Ka thil va te dah ka cak dih thong sarih kum sarih thong tla i kha tiah tu ni kha bia cha ca. Kum sarih thong tla ka cu ka ngam ti lo caah seni ka hlan than i keimah ta ka ngei ti lo caah ka hawikom hna le Khrihfabu hmun ah do ka cuai thong hleli tatau le thau thong hleli i seni ka hlan. Seni nih ka chim pek i thla thum kum sarih thong tlau kha thla thum tlau ah kha ka chim piak. I ekep a thong thla thum thong tlau ka va kal. Nicola ni sarih thong tla hnu ah rangku i thau bawipa ngan bikmi kha ekep thong kha a ra leng a ra tlong a lan i amalek thong tla mi kha ekep thong tla mi kha zakua le 41 ka si. I ama kha ka dihlak kha tan siu forik to thongbawi ra a ti. A leng ah ka chuah i cheng ah ka ka dihlak i tan sin ka tuah. Thangbawi pa dah ka lo ki aho man bia hal lo. Keimah kha bia ka hal. Hi a di a sau bimi a ja chau pe ji sei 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 tha ka ti keimah kha hmai le ka chuah lo ka ti. Keimah kha thong ko la 41 a kha a sang a bimi ka si caah kha ka au. Ka chuah i bia ka halmi cu zei ruah dah thong na kah a ti. India la ka rak phorh caah na nga cha PC India la ka rak phorh caah thong ka tla a ti. Aho dah khoika i dah ram na si ka ti. Palewa mu ne i ram ka si a Palewa te a tu tu ni thong ka thla ka ti. Amah nih a ka a le mi cu thau bawipa ekep thau bawipa lei kha a hoi hi ba tu ah India la hun ha a zor mi hi thong tla ti hlah u alaka kol facang a dih chuah ko u a ti. Keimah dah ka capo mi chu ka ti. Amah kha va zuang i helicopter a zuang hoi ta. A zuang dika te kha ekep thau pa ni kha chuah cang lo nangmah cu luak cang e thau bawi nih chuahnak nawl an i pek caah a ka ti i thla thum thong tlau kha Nikolai nih sarih lau thong ka um i thong ka chuah. Amah lio ah kha thau bawipa nih thau pai le thau bawipa nih kha lan chai caah ti a hla tu lai lampi ti a ra awk caah kha thong zakha le sawmriah kha ta ka lakchau ka pek. Amah za sawmriah kha lampi ah sawmriah ka hman i zakha a hlei. Zakha a hleimi te kha inn ah ka chiah ta i thingkua kanmah Lai Bible Lai Lai bawm chungah kha cauk a chiami ka kha ka chiah tak i ram lei ah thlacam ah ka va kal. Faca pheukhat kaa phor i ram ah hi thla 20 kum khat le thla riat ka kum thla 20 chungah thla ka cam. Ni hra ah rawl voi kha ka ei. Hmasa lio cu cawnghnu pong kha ka chuan i ni hra a tling ti ah rawl ei dukduk ah thil ka chuah i cawnghnu pong kha ka chuan. A cheu hmanh na kei kho ti lo. A thla hnih, a voi hnih, a voi thum na cu cawnghnu pong a cheu ka chuan. Ama hmanh cu ka ei ka di lo. A hnu a voi thum a di na cu a thla hnih ka thum na cu cawnghnu pong kha hi voi nga voi ruk ka chuan na ka ti. I facang pheu kha cu thla 20 ka ei. Thla 20 chungah ei a za ko. Amah lio ah cu Bible hi a dang cu keimah ca thiam lo ka si caah ka rel thiam lo kanmah Mirang Holy Bible hi voi sarih ka rel chuah. Voi sarih ka rel chuah i amah ka Bible Pathian nih a ka pekmi cu peknak le lawnglawng he a ka hmuhsak. Peknak kong he pek mi vialte a ka hmuhsak i zathum hlei Bible a ka hmuhsak. Peknak kong he aa pek mi Bible hi 337 a um tikah Bible kha ka chim. Ka zoh dih i peknak le hi Pathian nih thluachuah a ka pek. I thlakul a tling hnu ah kha khua lio ah ra a si cang. Amah lio ah kha Pathian nih bia ka hal. Ka fa, nangmah hi na si a fak caah maw na pek kho lo? Na pek kho lo caah maw na si a fak a ka ti. Keimah nih Bawipa, pek ka duh ngai ko. Ka si a fak caah ka pek kho lo ee ka ti. Ka fa, na chimmi cu lihbia a si. Na si a fak caah na pek kho lo mi si lo. Na pek duhduh caah na si a fak a ka ti cang. Atu zong hi Thau Bawipa nih an i pekmi Ekep thau na kah lio ah Thau Bawipa nih an i pekmi taka kiat 100 inn kha na thingkuang chuak ah um ko ee ka ti. Keimah cu kum khat le cheu ram ah thla ka cam i taka 100 ka ngei le ngei lo kha ka thei ti lo. Pathian nih a ka thei ko. Likbia chim hlah. Na ka pek duh lo caah na si fak. Na si fak caah na pek kho lo mi si lo ka timi kha aw Bawipa ka palh ka ngaithiam law ka ti. Bawipa Thlarau nih i thavit a ka tuahtermi camupuai a ka tuahtermi ka sung ca ka sik a fak caah ka pek kho lo ee ka timi bia kha ka palh. Ka pek kho lo caah ka si fak ti awk si nain amah kha khua ka tung ka te i taka cakhat ka ngeimi te kha Khrihfa upa sinah ka va kal i zumhnak thlaici caah ti Khrihfa upa bik hotu pa sinah kha kiat zakhat te kha zumhnak thlaici ka tuk i thla ka cam piak. Amah hnu ah kha Pathian nih thluachuah ka pek i peknak ko kha chim ma ka ram ah hi 30 le kum thu chungah thongkha le takua sawmriah kum hnih thongkha thong le kum kha kum 13 tiang kum 30 le kum thum chung kha khua thongkha le zahni le sawm seida khua nih chungah thongtha ka chim. India ram Mizoram state chungah siseh kanmah Laigang Chin state chungah siseh Zakhai state chungah siseh Kachin pyine Kachin state chungah siseh Mandalay tang ah siseh Magway tang ah siseh Sikai tang ah siseh khua tlawng mi khua vialte hi thongtha ka chimmi khua hi thongkhat zahnih le sawm sarih khua nih chungah kha Pathian nih 30 le kum thum cu ah thawngtha bia chim ah an ka thlah ti kha tlawmpah pahnihnak kha na biahalnak kha ka ra chim mi si ka lawm ngai. Ah, a si tak vaya thongkhat ka ka van tlai kho lo mi cu kum 30 le kum thum chungah khan khua thongkhat le zahnih le zeizat mi si cu? 72 khua hnih. Khua thongkhat le Tathau hnei ah khua na sia hnih. Ah, amak to kum 30 le kum thum chungah hin khua thongkhat le zahnih le 72 khua khua Oh. le 72 ah hin thawngtha na rak chim. No, thongkhat le 30 kum thum chungah kha thongkhat le zahnih le 70 le khua hnih chungah kha pekna thawngtha kha ka chim. Mm. Si si si. Ma a si tak cu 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 peknak lamthluan cu atu rawl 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 ul hei ti ko si ti zeiti si zong ah na eimi kha na van chim tikah khan a tlawm tete si caah khan mah kha rawl ul he vai an chim lengmang mi ka theih ve mi ah phun thum in um ti si le absolute timi le cun le normal timi le partial timi si le na ul dan kha normal le partial karlak si le partial van ti awk ah khan a ṭha lo zeicahtiah cun na eimi tlawm tuk. Cun absolute normal van ti awk ah khan a ṭha lo a sullam cu tlawmpal tete na ei fawn. Sinatein voi sarih Bible ca chuah tiangin khan rawl na rak ul ni zeizat chungah dah mah kha thla zeizat chungah maw ni zeizat chungah dah mah kha voi sarih kha na rak lim Bible kha? Oh, thla 20 thla 20 chungah. 20 chungah. Oh, thla 20. La pau na se. La pau na se thla 20. La pau na se te thla 20 chungah. 20 cu kum khat le thla riat. Cuti si cu kum khat le thla riat chungah cun rawl cu a za a pipawng li hrawng hrawng lawng man rak ei. Asilo thla khat ah voi thum ka ei. Oh, thla khat ah voi thum. Ni hra voi khat. Ni hra voi khat lawng. Hmasa ka ei hmasa lo khi cu ni hra a tling hnu ah keimah ka kal hmasa lo khi cu Inn ah kaa thawh i kal cu facang phukhat te kaa phorh ta kha ni 70 ni khat i voikhat voikhat sanpui sanpui kaa thun lai i cawhnu pong kha a tling deuh lo telem ah a yoh i kha voi cawhnu pong 60 hi voi 70 chuan i ka tuah lai i ni 70 ka rum lai ti kha ka thil ngua ka rawh i ram ah kha a kal mi ka si. Sihmanhsehlaw ram ka phan tiah cu ka kal ning cu chuncaw kaa fawmmi te ka ei i a thei kha cu thla ka cam Bible ka rel le mai rawl ei duhnak hrimhrim kha ka lungthin a um ti lo ka rawl a tam lo cucaah ka um ko mi ni kha a tling hnu ah kha rawl ei duhnak thil ka ngei caah cawhnu pong kha ka chuan ke ei ti ah cu a cheu hmanh ke ei kho ti lo a cheu nang tam deuh a tang ko i hmai ni kha tiah kha cu rawl duhnak hrimhrim um ti hu lo ni kha a tling tiah kha ani kul na ni ah kha rawl duhnak ka chuah caah cawhnu pong a cheu ka chuan ama hmanh ka di kho ti lo a hlei ri ko i a voi thumnak cu thla di pa ca i ni kha hnu cu cawhnu a cheu pong a cheu nak i a tlawm deuh kut pe khat kut pe khat i ka chuan ama hmanh ni kha ka dik ti lo ama ti kha mi thlakol chung kha ni thlakhat ah voi thum voi thum rawl ka ei ni kha voi khat dan ka ei facang phiu khat kha thlakul bak a za e ti kha ka chim mi si. Oh. Cu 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 a mak tuk a mak tuk le maya ka pa ma cu cu tlawmpal in ka von in hal chap la cuti si ahcun Zeitindah cu vision ka ti ko lai cuti cu zei ka ti lai revelation cu cu theihnak cu Thiang Thlarau nih mah an chimh maw nangmah biakhiahnak zeitindah cu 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 biakhiahnak na rak tuah ning si i Bible bak kha rawl hi nihra voikhat lawng rawl ei i maw rawl ulh hei ti ko si rawl ulh bak in Bible hi hi can hi can ka rel la timi kha zei bantuk biakhiahnak zei bantuk fiannak dah Pathian sinin na rak hmuh i cu biakhiahnak cu na rak tuah? Aw, mah kha keimah thilung ah kha ni 70 ram ah ka va kal lai i Bible hi ka rel tuah lai. Zanlei thla ka cam lai. Chun ah hi zan ah khua mui cang caah zan poah hi thla ka cam lai. Thla ka sak lai, thla ka cam lai. I chun poah hi cu Bible ka rel lai. I ti kha kaa timi ni 70 chung ram ah ummi thlacam awk Bible rel awk kha ka thinlung ah a ra chuah caah a kalmi ka si. Oh. Ve nang ka thinlung ah kha kal ding nak ngei caah. Na lung chung in Pathian nih fiang tein hi hi a ka hmuhsak tiin zumhnak na nei maw? Na thinlung i a rak chuakmi cu hihi Pathian aw a si tiah zumhnak na rak nei maw? Cu biakhiahnak na rak Amah le khi cu ka kal hlan ah khi cu ka kal hlan ah khi cu ka ngei lo. Keimah ka thinlung ah a dum i si rua ka ti. Sihmanhsehlaw ram ka phan i Pathian he thlakul chuah fellowship na ka ngeih tiah khi cun amah thinlung thlacam awk ah kal duknak a ka pekmi hi Pathian taktak a si ta ti kha ram ah ka phan hnu ah ka fiang. Amen. Amen. Cuti si cu a hram ma thok ka thaw le ka fiang lo. Oh, nei thaw lio cun na fiang lo natein asinatein na thinlung i kha vei kha theih khawhnak an rak in petu kha cu a rak chiatu kha cu Pathian si tinak si ti ko. A si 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 a si ko keimah nih ka ka thei le a si a si lai a si ko Pathian nih kha kal duna thil ka pek Pathian si ram ka phan hnu ah keimah ni 70 umawm ka kal na i thla tiang kum khat a cheu tiang um khawh na thaya a ka pek mi Pathian si ko. Si bak si bak kum khat le thlariat chung Pathian nak nan nei le cu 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 Bible ca chung zong um bal lo mi si. Moses khan ni 40 tlang cungah rawl ti lo le rawl lo in ni 40 voi hnih tiang kha kan hmuh khawh. Cun Elijah kha asile annih cu ni 40 ni 40 lawng kha si. Cun le kum thum le cheu chung Pathian nih langak hmang in a rawl a cawm ti si. Nang cu atu na van chim dan ah khan kum khat le thla chung ti kum khat le cheu reng lo kum khat le thla chung bak thla 20 chung bak kha ta khan Pathian he hawikomhnak na ngeih tikah cu ahcun te Pathian nih hin cu chung vialte Pathian he hawikomhnak nan neih lio hin atu pekchanhnak hi maw an focus ter cemmi na si zeidang zeidang Pathian nih chimphuanter an fialmi dang um maw? Aw, Bible bia khi cu a dihlak i ka ka hmuhsak ko hi. Keimah Bible ka rel tiah hin Bible ka relmi hin TV ba tu ka hmu si. Oh. Upama Esau nih Abraham nih a fapa Esau a kalpi lio zong kha TV ka hmu ko. Amah Bible ka rel ko nain TV bat ka hmu cang. I kanmah theihthiam caah kanmah lei ah a ka cawnpiakmi cu pastor pawl le Khrihfa upa pawl nih a ka chimmi cu Esau hi ngakchia a si i kum sarih hrawng kum hra hrawng a si lai a ka ti. Keimah TV ka hmuh tikah cu a si lo kum 20 le kum nga kal va pi si. Sabai tu la pakhat nih a phorh khawhmi kalauk pakhat nih a phorh khawhmi raithawinak thing vialte kha amah pakhat nih a puk kho ko tlalva si. Ti te hna kha um ma mu. Amah kha ka fiang. Cupa tu i Abraham thilung, a fapa Isaac thilung te hna kha TV ka hmu dih. Amah ti kha Bible ka hmuhmi kha uma ve nih hlawhhlang nu kha Farisee pawl le nawlbia cawntu pawl hna nih pa a duh ah ka hmuh ti thah awk a rak hawimi Jesuh cu a rak hawimi deuh kha pa a duh lio ah timi kha pa taktak si lo mileng a bek lio ah a hmuh ti kha Bible ah ti bia ka hmuh ko. Pa a duh lio ah timi hi pa taktak si lo mileng a bek lio ah kha a hmuh. Israel pawl nih cu mileng a biakmi le pa sinah hlawhhlangmi hi cu hlawhhlan ti kha aa lo ko caah kha pa a deuh deuh ah timi hi pa taktak si le mileng a biak lio ah amah nu hi sipawi tama si i nainga cha lei ah nu pawl tathei pawl tathima pawl he a chawhte a tuahmi si i tathima pawl nih a rak mileng kha sipawi a ya i a biak chawh caah kha a tlaih ti kha amah ti te um ma kha Bible ke tia hi cucaah peknak ko hi tluk ka fiang kho ti cha TV bak ka hmu caah kha peknak lei kong cu a dihlak ka fiang dih ko ti kha ka chim duh si. Silo a dang lei ko zong kha Pathian nih tampi a ka pekmi um ko. Um ko na hi a bik i peknak ko kha chim ah Pathian nih a ka fial mi ca kha peknak ko hi ka chim deuh mi si. I thlakul ah ka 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 tet kha duh mi cu thlakum ah thlakul chung ram ah ka um lio ah kha Tathau kuya thaukhai takwa 70 le kumriah zun kha ka kal i tathau kuya khonsia si khonsia ku kum hnih ka um i thaukhai takwa sawmriah February thla ka ra phan. A kum i cu kum thukaluk a thla cu thlakul si. Ka kal lio kha thlaruk ah ka kal zun kha ka kal i ka ra tlung lio kha February thla ka ra tlung i a kum cu kum thum si. Sihmanhsehlaw a thla cu thlakul si. Khua si can kha ram ah kha voi hnih sau ti khua si can kha voi hnih ram ah kha ka um. Muya ti kha voi hnih ka um ve. Amah lio ah kha puan hi pakhat te ka ken i ka kua a sik tiah kha khua si tan ah khi cu pawpi kha Pathian nih ka thlah piak i zan kip ah kha pawpi keipi nih kha ka pawng ah a ra i a riah ko. I a can ca cu rulpi pachapaci rulpi nih kha a ra i ka pawngkam ah kha ka khua a sik deuh ding caah ka ven a i ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thlah mei si ti kha ka theih caah keimah hmun ah cu rul cakei ti tingah lu thi um lo. I keimah puan caah blanket caah Pathian nih ka pek mi si ka ti ko. Mah kha ka chim duhmi si. Oh. Cu pawpi cu pawpi cu na na hmuhmi pawpi cu ai thleng tawn maw? Biahlei deuh van ka si la. Na hmuhmi pawpi cu pawpi pakhat rak ra peng tu si lo pawpi dangdang hna ra maw? Cun le rul rul cu te sapaci muipi cu te a ngan pi ma si lumnak tiang an pe kho. A ngan na papi si a. Sapati zau kha a sum in tah sia sum thu sum le si ko la ngan papi si. A koi a koi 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 keimah ka ka koi ka koi koi te kha a chung ta kha keimah ka um cang. Ka ka lum cang. Pawpi dau kha ka paw ah a reh tia kha tu a vun hrim kha a lumi a taksa kha a lumi keimah ka ka lum cang. Cakei si ko. Rulpi si ko. Ma cucu zeitindah hi hi Pathian nih keimah ca puan ca a thlah khawh timi kha zeitindah na theih khawh? Amah kha hmasa a ra a ra lai tengah kha thlarau nih kha a ka chim ta. Tuzan hi pawpi ra lai. Thaizing khi chapati rulpi ra lai. Phan hlah nangmah puan ca ka pekmi si ti kha a ra chim cu ti kha a ra chim cang. Cucaah ka phan lo. Oh. Asi asi tak ah. Cucu cu a mak tuk. Vei ah Bible ca chung lawng ah kan hmuh rua. Daniel kha chiandeih nih an lumh ti kha zumhnak in nan hei chim kan hei theih tawnmi kha si kaw atu bantuk i ti vei pawpi he bak mi kha hlanlio i kanmah pawl nih kan hei theihmi cu khuavang te khuachia khuavang a neimi hna lawng kha pawpi he ti bantuk ramsa ramsa hrang pawl he kan an tlong leng ti rua ti khan ka rak ruah le cu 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 ka ruahnak cu a van khel diam nang cu Pathian Pathian sinah raithawinak na pum na vei pek i thlakul chung bak mi midang he i cawh lo in te amah Pathian he bak hawikomhnak nei ding in vei ah ramlak na va um tikah Pathian nih khan atu i kan rak ruahmi Pathian leikap si loin khuachia khuavang leikap lawng i kan rak ruahmi kha atu cu Pathian a thiangmi Pathian bak nih nangmah sinah a van thlahmi cu tuzan na van kan hrawmh tikah mi hi a thei lomi tam tuk vawlei cung Laimi phun zong hin kan um lai caah khan te ma cucu a ropui taktak mi si le cucu cu Pathian nih Cuhnuah pakhat ka chim deuh rihmi cu kum khat le a cheu phan ah ka umnak thlaruk ram ah ka umnak thlaruk a tling hmasa lio ah kha pawpi le rulpi a ra hlan dah kha Satan pawl hi keimah thau ah a ra hoi. A rau i Satan kha paruk si. Minu bate si ko. Hi minu paruk ra i keimah ka thau ah ra. Bia eh dah a ka velh a ka velh i ka thi deng. Ka thi deng i ka kut pahnih ah hi mi pahnih nih a thu. Ka ke pahnih ah hi mi pahnih a thu. Ka cal ah hi pakhat a thu i ka hngawng ah hi pakhat nih ka hngawng kha zei Hakha ka ti le maw tapho lepi ko hne da bo ma kha ka hngawng ah kha thao kha ka tim i amah le kha ka thi deng ca thla ka cam i Bawipa nangmah nih tuzan hin ka bawmh ko ti amen ka pek lai te am ka ti te cu ka hngawng ah ka kai mi si ca ka cal ah a thumi ka keng ah a thumi ka kut ah a thum vialte kha amen ka ti am ka ti ta kha a tho ca meng ka ti te cu keimah in kha lam hnih hrawng pe in ta sila pe ha hau cu a hlo dih amen ti ka va tik ngai rua amah kha amah pawl nih kha a ka chimmi cu keimah nih ti ka ti hna zeicah hi bantuk in na ka siasar keimah cu Pathian fa ka si cang zeicah hi tluk siasar ka ti ka hal tiah kha a si lo nangmah hmasa bik ah cu kei keimah party kanmah party pin si cu kut na zo berisda na tuan mi tampi na hlen zu na ding sa na ei phe na kah mi ra kho pin si cu lai na non sipuan to le bigla de cha second na va chok le mi pin na tha hoi lai nom na si mi sual na si keimah party na si ta hiti hin um ti kha keimah kha keimah party na si cucaah Pathian na biak khoi lo ti kha cucaah kan tha lai ka timi si sihmanhsehlaw thla ka cam tikah kha amen ka va ti ngai amen ka ti tiah cu lam nih a hlot ko i voi thum ra sihmanhsehlaw a ka tei khot lo tiah kha a lu a dong a kir cang amah cu kha voi thum tia Satan kha Keimah kha tuko ah velh awk ah a ra tawn. Oh, cucu cu thlaruk a thlaruknak ah a rat ma si maw? Nai thok ka in dah thlaruk chung kha an in tuaitam Satan nih cun. Si lo, thlaruk ram ah ka umnak thlaruk a tling tiah ra i zarkhat chungah kha voi thum ra amah nu ra ti lo a dai cang. Oh. Cuti si cun na kha thlaruk chungah khan zarkhat a voi thum lawng ra tinak si te amah voi thum bak kha ma rat mah hlan ah rak Zarkhat chungah kha voi thum ro aw ni hnih dan i voi khat voi khat ra. Voi thum ra voi thum tu a ra kho ti lo. Hmasa a ra hmasa le cu a ka vel. A ka vel i a voi hnih na cu a ka vel ngam ti lo. Ka pawkam kha a thu a dir um ko. Hi zan kha amah te na kal tha. A voi thum na cu a ra mu la ka hmu. I zeima ka chon ngam ti lo. A ke ko cang. A voi khat na ka ka tuk a ka vel. A voi hnih na ka cu a ra ko nai ka pawkam a thu a dir. A ka zoh thawm hmanh a ka chon ti lo. A voi thumnak cu a ra i a hma lo ka hmu. Sihmanhsehlaw zeihmah ka hal ti lo. A kir cang. Cu nu cu a voi khat a ra ti lo. Ma cucu Bawipa nih a ka ti piak cang ka timi si. Oh, si. An paruk ning cun maw an rat peng maw? Vai a voi khat na na van chim ah khan minung paruk an si na ti le ma kha kha paruk kha maw an rak rat peng maw? Cu si lo ah form dang in an rak rat. Minu paruk voikhat kha a paruk te a ra chuak ko. Ka pawkam ah kha minu paruk a ra dir i anmah paruk chungah a saza bik si ko le a bawi bik ti ko le ta. Amah kha a leng ah hi amah keng le kek le ok le a leng ah hi sahluk timi kama la sahluk ti le maw kha a thu ko ramsa kha a thumi ka hmu pah. A bawi khi cu. Mah kha paruk si. Palik pawl nih kha keimah kha a ka tho i ka ret ca ka dir kho ti lo. A ka bek i ka ret i ka ret tikah kha ka cal ah pakhat thu ka ke ka khut haw hi pahnih thu ka ban ah hi awkale pakhat kek le pakhat ko ta hi a lai fa pahnih thu i keimah ka cawk kho ti lo. Amah ka mingan pis tia kha a tha um tuk i keimah ka cu kho ti lo. I pakhat pa ka hngawh ah hi tha aw kha ka timi a paruna pa ka hngawh hi a ka den. Amah kha tha aw ka ting. Ka hngawh dah hma um dih, ka hma dih, a hma dah um dih. I ma kha he kha ka cam i Bawipa hi sentat kudik hi nangmah nih ka kham ko ti kha ka cam tiah kha amen ka pek tiah am ka ti tiah ka cu ka cungah thum vialte kha am ka ti tikah a tho cang meng ka ti tikah cu lang hnih lam hnih keimah na pe kha hau a hlot dih a ra ngam ti lo Cucaah amen ti sita pawl hi a va ti ngai hei ta ti ka theih si. Si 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 amen amen. Si Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa na van sawm tikah cun nangmah he peruk den hrawnghrang khan an choi tinak cu si ti. Si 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 pe kha kha a hlot lai. Si si si. Si oh ma kha a si ta vaya cun atu kan bia lak ah khan ka van philh sual la a biapi ngai mi cu kum 30 le kum thum chungah thong hnih 1272 ah khan na va kal va si ko. Atu hi te ka pa kum zeizat dah na si hnga? Atu hi kum zeizat dah na si cang? 76 ka si cang. 76. Concert 20. Oh, 76. A si tak si tak. Ah, Pathian nih khuaruahhar in a rak in hman. Cun le nangmah hrimhrim zong cu ah kum kum hnih dengmang bak ram lak bak i khati i puan lo le zei lo bak i zumhnak he na rak kalmi hrimhrim cu vei ah na hnu na hnu chanthar minung nih cun na hnu kan in zul kho ti la lo. Ka ṭha ti lo mi si. Ah, Pathian thawngah sia Pathian thluachuah sia. Si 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 amak tuk amak tuk a ti tuk lo po kha cu chanthar minung ah hin tatte hmanh va khang si law ah khuachia rian ṭuannak se ko a kan ti ko la. A kan cohlang ko le. A Pathian tha tuk. Sitak oh vaya apa apa a palinak ah van kal sela a pathumnak ka timi kha thawngṭha na chimnak na lamthluan kha atunai a pahnihnak he khan na van fonh le a ṭha tuk. Le a palinak ah hin teh zeitindah hi Bible ah hin kha vialte an cawnpiakmi chungah khan hi sit feih thengmang hi. zeitindah na rak i thimi sitfeih theng sitfeih tu nak ka ti ko la te zumnak thlaici timi le nak thlaici lawng te hi na rak aupi cun ama Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimnak ahcun Kawl pawl zong nih an timi cu ewin kali ṭaya an ti le gospel Mirang holh in gospel an ti le Lai holh in thawngṭha kan timi a tam deuh cu khamhnak thawngṭha timi mu salvation gospel ti hin kan auh deuhmi si i cucu cu mi tampi nih an chimmi si nang nih a hram a thok bak in salvation thawngṭha timi khamhnak thawngṭha Pathian khamhnak thawngṭha thok lo bak in pekchanhnak thawngṭha hi zeitindah na rak kalpi ning si Pathian nih hin mah bak hi chim seh tiah a rak in kho. Na van kan peh piak kho hnga ma? Oh. Pathian nih keimah peknak ko sifei ko ah subject 22 ka pek. Subject 22 sak maw ka pek i amah chungah hi sifei ah hi Jesuh Khrih dah sifei ah lu ko. Jesuh Khrih mi khamhnak hi si pe si ko. Kanmah Khrihfa pawl nih kan theih lio caah a si. I Bible ah vawlei cungah zumhnak thlaici hram a ka thawh hmasa mi hi Pathian si. Vawlei cungah zumhnak thlaici hram a ka thawh hmasa bikmi hi Pathian si. A hmanmi sifei cu Jesuh kha ka si cang. Amah kong kha ka chim tiah cu khamnak kong kha tampi ka chuah cang. Pathian khamnak thawngtha kha he te ka chim ve ko. Zumhnak thlaici hram an ka thawhmi cu Pathian si a thlaici tukmi cu Jesuh Khrih kha a thlaici a tuk i tikah Bible ah kha tampi um. Si si si. Zumhnak thlaici hram a ka thawhmi Pathian si Bible ka hmuh. A thlaici tukmi cu Jesuh si ti kha Bible ka hmuh. Cu hnuah a thlaici tuknak hmun cu Calvary tlang vailam tahnak ah kha thlaici a tuk tiah ka hmuh. I a thlaici tuk hmur i cheh a beiseinak cu Jesuh pakhat ruah vawlei cu vialte thlarau a tlawngmi ka ka kham lai ti kha aa tim ti kha zumnak thlaici ko cu ta. Amah thawngtha ka chim tiah cu sifei ko kha ka chim tiah cu khamnak le kha ka chuah i khamnak kha zarkhat chung ka cawnpiak hna. A dihlak a fiang dih. Zumnak thlaici hram a thawhmi cu Pathian si cang. A thlaici tungmi cu Jesuh kha si cang. Atu na tlang cu Calvary tlang a si. A duhnak cu a fapa a pek ngamnak cu mi mi pakhat ruang hi tampi thlarau tlau a rak le tikah a hmu cang cu ta amah kha thlaici ti ko cu amah ka ka chim ta cu khamna le kong kha a pek cang. Thlaici ti hi peknak a si lo. Zumnak thlaici ti hi thlarau le zumnak thlaici si ko. Peknak ah zumnak thlaici si ko. Khamnak ah zumnak thlaici si ko. Zumnak thlaici si ko. Si si si. Ti kha Khrihfa pawl ka fiang a hau. Keimah 30 le kum thu cungah thawngtha ka chim tiah hi khamnak kong kha tampi ka chim ko. Cuna Bawi Jesuh dawtnak kong kha ka chim. Uma theithiam caah a ham thaw ah Bible ka hmuhmi cu a Pathian nih Adam le Evi kha a ra ser hmasa i hi thithei hi na ei lai lo, na ei ahcun thi lai ti kha pa Adam sia kha Pathian nih nawl a pek. Amah le kha Evi nu kha um rih lo. Evi kha um lo caah ser a si rih lo. Pa lawng lo kha a ser i Eden dum ah kha a chiah. Kum saupi Eden dum ah kha Adam nih kha amah lawng i a um ko. A um i a um har ti kha a theih caah Pathian nih nu kha a sermi si ko. I Eden dum ah a chiah ka te lio ah Pathian nih kha ei hlah na i an um thi lai timi dum a laifang ah thinthei kha nawl biakamnak a pek ta. Amah kha kum saupi um hnu ah kha a nupi kha Pathian nih Evi kha a ser pe tiah a ruh a lak i a ser pe tiah Evi kha cu amah bia kha a thei ti lo. Amah bia kha a theih lo caah amah biakamnak kha a theih ti lo caah A nupi nih a vapa Adam nih kha Pathian nih amah thite ei hlah u, nei Adam na thi lai ka ti, ei hlah mu ti a chim. Hi Pathian Adam cu Pathian hrimhrim nih a kai i ei hlah na thi lai ti chimmi si. A nupi khi cu Pathian bia thei ti lo. A vapa Adam nih a chim chunmi tasit indirect si lo direct direct si lo indirect si cang. Amah ca a fek a zumnak ka a fek ti lo. Amah ka Satan ko tampi chim a hau. A fek ti lo caah Satan nih ka a ra zoi a vapa hi cu Pathian ka i chimmi si zeiti hmanh in ka ti kho la lo a ti caah a nupi Pathian ka i chim lomi a vapa nih a chim chimmi indirect chimmi pa kha nu kha a tu i a eitermi si. A vapa kha cu a vapa kha cu ka thi lai tiah a theih ko nain a nupi a dawt tuk caah ka nupi thina thi ko ve usih ti thi ngam i eimi si ee ti kha Bible nih ka chim. Amah ti ah kha khamnak le a chuah cang. Khamnak le chuahmi cu Paul nih a chim tiah Paul nih a chim tiah cu Adam pakhat na cu Evi a vapa kha si Adam pahnihnak cu Jesuh Khrih a si cang ee ti Paul nih a chim cang. Amah kong kha khamnak le aa sen hawi ta zumnak khai ti si ko. Amah kha Adam Adam nih kei ah tu ka thi lai ti a thei ko nain a nupi a dawt tuk ruang caah thi ngam i thinthe Satan nih a tu ti lo. Satan nih ei law a tu lo. I Efek lo kha tu phong mi si. Adam ku cu ahohmah nih a tu phong lo nain a nupi a dawt tuk caah ka thi lai ti a theih ko nain a ei ngammi kha Jesuh Khrih cu vawlei cungah ka tum ah cu zunma khai ti caah ka pa nih a ka fiang cangmi hi cu vawlei cungah ka tum lai i zu Israel pa a ka thah lai ka thi lai ti a thei ko ka thi taktak lai ti a thei ko nain vawlei mi ka ka dawt tuk caah a ka tum mi si tikah Johan a ngan pathum palhel reu ah ka chim cang ama bia kia Pathian bia um cu mu Si si si. Cucaah mah kha Pathian khamnak kong kha tampi ka chim mi tampi nih a lu fiang. Pastor pawl siseh, Khrihfa pa pawl siseh, amah ba tu bia ka thei bal lo, ka hmu bal lo, Bible um kum nai chimnak kha ka thiam lo a ti. Na thiam lo. Nanmah cu Pathian nih vision pe mi na si lo. Kei cu thlarau nih dupa du ka pek mi si caah ka chim khawh mi si ti kha ka chim mi si. Khamnak kong ka chim ko. Thlarau ko ka chim ko ka chim ti ko i a bik i kha sifei ko kha lei kha peknak lei kha usa pek i ka chim ta a si ko. A si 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 a si tak si tak. Vayate nangmah nei hmuh ning le nangmah le Pathian he nei pehtlaih ning ah atu chan ah mah lio chan nanmah chan lio zong ah cun Bible sianginn kai in Pathian thawngṭha a chimmi an um lai. Atu nangmah bantuk in Bible sianginn kai i sianginn ah va kai si loin ramlak bak ah nangmah tein Pathian he i ton i cuticun nangmah le Pathian he fellowship nan neih hnuah nangmah bak nih Pathian ṭhatnak le Pathian nih an fialmi le Pathian tinhmi vialte kha nangmah nih khan na chim va si kaw atu chan ah hin teh Bible sianginn va kai va kai i thawngṭha chimmi khi maw hmual a nei deuh tiah na hmuh cu si lo ah Pathian nih kawh auhmi nangmah bantukin maw caan tampi ahcun a hram a thawk zong khan nangmah nih cun ka biakhiahnak ka kal tiah na rak i ruah ko natein a donghnak i kha vialte na thinlung chung i thlaici a rak tuhtu kha Pathian rak si. Kha bantuk khan mino tampi hi atu chan ah hin evangelist a cheukhat pawl hi Bible siang kai bak loin Pathian bia an rel an rel Pathian nih a ka kawh an ti le Bible ca na lak le thawngṭha chimmi an um. Hi bantuk hi te nangmah nih zei bantuk khi dah thawngṭha chimmi ah hin hmual an nei deuh? Pastor he tiah Bible school ah a kai a kai i thawngṭha chimmi khi ma hmual nei deuh cu si lo ah khi ti khin Bible ca amah tein Pathian he hawikomhnak a nei i thawngṭha chimmi khi dah hmual an nei deuh? Zeitindah khi pahnih lak ah khin nangmah na hmuh ning te kha na kan chim kho hnga maw? Amah hi cu ka pa aa lo ko lai. Ka chim duhmi cu anmah Pathian nih an i pek le pek lo nawl kha si ko lai. Bible se na kai mi siseh a kai lomi pawl si zong ah anmah thinlung ah kha Pathian lei ah an i pek ngam le ngam lo kha si ko lai. Pathian nih an lei ah an i pek ngam sia cu Bible sen kai mi ah cu tampi bia chimmi kha hmual ngei ko lai. Bible sen a kai lo mi dah cu Pathian he aa pek taktak cha cu tampi hmual ngai bek ko lai. Amah le khi cu thlarau thluachuah cu aa lo ko lai. Pathian nih a hmang ko lai. Ti kha ka hmuhnak a si. Si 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 kai lawm tuk kai lawm tuk. Rama zau hi rama zau hi Bible sen kai lo mi zau thawngtha chim tampi um kanmah ram rama zau hi i Pathian nih a hman taktak mi tampi um ve ko. I pasal pawl zau hi Pathian nih a pek mi taktak mi cu phu chim te khi mi tampi thilim ka a thleng ve ko. A hman taktak mi um ve ko. Mah khi cu Pathian pek le pe le anmah minu pum pum pek le pengam le pengam lo khi si ko. Si si si. Si a fiang a fiang ko fiang ko. Cun te biaceihtu chungah kan hmuhmi kha Samson kha vei a sam kha Nazir mi ti Nazir mi cu Bible ca chungah khan Nazir mi cu a lu kha vei nam nih tawng hlah seh ti si le atu hin nang he na sam a sau ngai le mi hi te Pathian nih an fial mi hika zawn ah hin Todd White timi mirang i khi road preacher mu street preacher pa hi timi si le a sampi hi a saupi mi nak bantuk pi khin a sampi kha i zu a sau le kha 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 ani kha Todd White kha tette a khan nak tete ka ngei tawn tikah Pathian bak nih hin ka sam sau hi ka hal le i zuah ko a ka ti ti kha a chim le mah caah khan atu nang he na sam a sau ngai ve le Samson bantuk in maw Pathian nih na sam hi i zuah an ti ma si maw zeitindah na sam hi nangmah tein ma nei zuah? Mah cu keimah cu chan saunak le hi cu zeihmah thla ka cam lo. Thla ka cam bal lo. Pathian ruat si ko seh ka ti ko. Pathian nih za seh tiah cu atu dong hi thi ko cu ka man ko. Pathian nih nun ri seh ka tiah cu aman si ko seh ka ti. Nun saunak te hna zeihmah thla ka cam bal lo. Ka ha bal lo. Ka chan sau ter law ti maw, tui ter law ti maw thla ka cam bal lo. Bawipa nama nawl si ko seh ti hi ka thinlung ah cu Pathian kha ka bochan ko ama nawl si ko seh ka ti ko. A si. Vei si chansaunak kong ah cun thla na cam bal lo ti. Na sam na sam hi teh hi na sam na sam kong ah hin teh Pathian nih i zuah ko an timi ma si maw nangmah nangmah Ka sam hi mu nei zuah um. Ka sam hi keimah ka sam hi a caan ta cu ka sam hi ka mer ka mer te ah khin cu he te ka zaw ka thi deng. Voi hnih voi voi hnih ka mer ta. Ka hmukar le ka sam hi ka mer te ah ka thi de ka zaw thiam ka zaw thiam ai. Voi hnih ka mer te ah ka cu thlarau nih ka chim ta. Na sam mer te hlah. Na sam hi keimah nih thawnak ka pek mi si. Mer te hlah ti caah atu ka mer na hei kum 30 hlei a si cang. Oh. Cucucu rawl na ulh hnu Pathian he nai ton hnu i a cangmi thil ma si? Na sam nei meh lio i Pathian he Pathian sinah raithawinak in rawl ulh na kal hlan hrimhrim ah hin maw na sam nei meh paoh ah na zawt? Cu si lo ah rawl ulhnak e Pathian he nai ton hnu i na sam nei meh ruangah dah na zawt? Aw, ram ah thongkhat kua sawmriat le sawmsarih le kumriat zunthla ram ram ah rawl umnak ka kal hnu ah hi ka sam hi mer ti lo ka um mi si. Amah hlan ka cu ka mer ko. Rawl ka kal hnu ah kha ka sam ka ka mer ti lo. Thakul ram ah ka um hnu ah kha ka sam kha a chau cang. Ka mer ti lo. Oh. Atu i ka zaw na timi voi hnih ka zaw na timi ah khan rawl ulh na tlun hnu nei mehmi ma si rawl ulh na tlun hlan deuh bak ah. Ka tlun hnu ah. Oh. Ama kha kum kha ram ah ka um i ka tlung. Ka tlung ka tia kha ka hawile man ka na sam sau tuk ta i mer ta i mer ta ka ti e ka ti ka sam ka mer. He te ka zaw ka thi deng. A sau tha ka sau than i kum li kum kha deng kha mer lo ka um hoi. Ka um i thawngtha bia chimtu nih evangelist papi nih thawngtha bia na chim i na sam a sau mi cu lan te ye pusa si ti khe tia pastor pawl le khifa pa pawl nih kha Bible a um Paul cakuat ah a um. Paul ko khi Paul nih thim mi si sam sau a si lo timi si zeita na san ma sap ter mi hi lan te ya pu sang si mer ko mer ko ka ti than hi kum ha deng mer lo kum mi kha ka mer tha hoi ka zau hoi ka thi deng abun hina ka chu ka midang bia ngai hlah keimah nih na sam hi thawnnak ka pek nak si na sam hi keimah nih thawnnak ka pek tik chia na sam vialte a tla dih le ama tla tla dih kula um ti lai lo ama hnu kha thawnnak kha a ka lak pe ca ti kha ruah ko ka ti cu hna ka mer ti lo e ka fa keimah kong hi mu keimah kong si ca kha va chim lengmang dap kha keimah kong si ca ka duh deuh lo keimah rian hi cu evangelist rian si lo prophet rian si. Si tak si tak si tak. A ka thei Pathian nih ka khami hi prophet prophet pungsa si evangelist pungsa si lo. Ma kha keimah ka tang wa kha atu chan si ta kha atu chan cu prophet um te lo eh ti kha si ta kha chim kha tha ti lu ta si. Ka rian taktak hi cu prophet rian to si ko atu tiang hi. Oh. Atu chan zong Atu tiang zong hi har na zong hi a chan ta cu ka ngei pa tawn. Sihmanhsehlaw chim awk kha a tha tuk caah a si. Uma thamta ka chim lo ah hi kum kua kum hrang tiang fa a ngeimi lomi dawh thla ka cam piah. Thla ka cam lo hrimhrim hi fapa a ngei lai, fanu ngei lai ti min ka sapmi tampi um cang. Kha thlarau nih ka chim ta. Thla ka cam dah nangmah te fanu na ngei hmasa lai. Ami cu amah tin na biak lai. Nangmah hi na fapa na ngei hmasa lai. Ami cu amah na biak lai ti ka tampi thil ka ka chim mi um. Ka chim lama ko. Ka chim bat ko a tlung lama ko. Amah kha prophet rian tuah ti thil a mu. Amah dah a dam lai. Amah dah a thi lai ti kha mi zaw pawl kha ka cam pe te kha a dam lai a thi lai ka ka thei di ko. Sihmanhsehlaw chim awk kha a tha lu ca kha ka chim ngam tuk lo. Ti kha si. Ca hmailei thi rat lai mi zong hi atu i thong hnih kum 20 ah thong hnih kum 20 ah cu mi aw hlei nih ralkap nih ana ting ca lai ti zong hi thong hnih kum 20 ah na ngai di thawngtha bia na ngai di ko a chim lo kha keimah tu matu peng ah tu ka chim lema ko. Ah tukum cu do sa su ti zong hi tha pek tu hlah u pek a tha lo. Mi aw hlei nih ana ting ca lai. Cia khai hi pek ve te khi democracy cu a kal rih lai. Cia khai hi a thong cia cu democracy cu a kal rih lai. Su ci hi a te bo hin na pek tha cia cu mi aw hlei nih ana te dai kum sau pe ralkap khua kum thale ka chim lama ko. Oh, na rak chim ko ti. Matu Ka chim ko. Amah kha matu peng ah kha ka chim lama ko. Lailai mi pawl cu a ka pu hi cu prophet taktak a si a thei ko hi ta a thei caah ta a chim ma kha te te Dr. Sasa kan sik pa le ma ka pa Dr. Sasa hi a pho cho a pho cho a a support mi si a si do ka fa bi o hai ku ta no um lai mi o hai ni ani kan ram hai um lai tha la wa ka ti le ma adu du ta si kan ma pa pha kan sik le ma ko. A si tak a si tak. Ka chim du mi tu. Ote ote. Ah a si tak. Cuti si ahcun ka pa Bible ca hlun ah Bible ca hlun hmanh ahcun a hlun taktak mi Joshua a van changtu ah Judges si le Judges chung lawnglawng ah kan hmuhmi pakhat cu Biakam hlun hmanh ahcun a hlun tuk hei ti ko si. Judges chungah biaceihtu chungah Samson kha a sam lu na lumeh lumehnak nam nih tongh bak lo ding ti kha vei Elkanah le a nupi kha a chimh hna. Cun Samuel zong kha vei nam nih a lu tongh lo ding timi kha a chimh le mah hnu pin ah khan kha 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 Nazir mi timi kha kan hmu ti lo le nang kha atu Biakam thar chan ah Nazir mi profet bantukin Pathian nih an hman. Cucaah cun atu ah ka khuaruah van har ngaimi pakhat cu Biakam hlun le Biakam thar ah khan nang he Biakam hlun le Biakam thar minung na si. Biakam thar ah cun na um natein Biakam hlun bantuk bak in Pathian nih profet zong an hman. Pakhat mah din cun na sam zong kha Bible ca kan hmuh ning tein Samson bantuk in na sam tan lo ding, na sam nei tan paoh ah na zaw. Pahnih a si tikah khan zeitindah Cun le nangmah nih prophet na si nei thei ko mi zei ruang ah dah event timi hi nei thlak? Prophet ti kha zei ruang ah dah na duh lo? Ah, mah kha cu a chan a si lio ah ti kha mi tampi nih a chim caah kha keimah ka prophet ka si ka ti sual ahcun midang nih kha a ka hmuh thiam piak lo. Hmuh dah kha a dang ca lai. Ka ka duh lo. Cucaah zong hi keimah hi Pathian nih amah dah chim hlah a ka timi bia pahnih pathum ko. Amah na chimh cha cu nangmah a tha lo timi bia kha a um cang. Cucaah kha amah hi atu chan ah cu prophet chan a si ti lo ee ti si cang kha keimah kha chim awk a tha lo ka ti caah tu kha hi bia halnak a si caah ka chim a si ko. Cawnpiaknak ah ka chim bal lo. Prophet ka si ee ka ti bal lo. Sihmanhsehlaw Matupi le Kalaymyo Tahan Kalaymyo Tidim pawl le Matupi Baptist pawl sinah cawnpiaknak ka ngeih lio cu Matupi Baptist pastor pawl nih prophet ka ti ko. Kalaymyo pastor pawl nih Tidim pawl nih prophet ka ti ko. Keimah nih ka ti ka ti lo. Anmah thil ah thlarau nih bia chim ko ta ti tu ka hmu ko. Khua dang le hohmanh nih prophet ka ti bal lo. Matupi tu pawl le Kalaymyo mi pawl hi prophet Abi ti ka ka chimmi kha ka theih. An pa ta pawl thlarau nih pe anmah thil ah hi bia chim ka ti ko. Aho chim ka chim bal lo. Ka chim ko. Vaya a paruknak lei ah van kal atu nai a panganak le paruknak he ai tlai pahmi si le atu ah khan ka van chimmi kha na van tlai kho dek maw? Biakam hlun i biakam hlun hmanh ah khi vai prophet Samuel hlan chan hlan i vai biaceihtu a rak hmanmi Samson kha nangmah bantuk a si. Cun le prophet Samuel zong cu nangmah bantuk in Nazir mi an si le nangmah hi teh Nazir mi ka si tiah nai zum maw? Na nei ruat maw? Nangmah le nangmah Nazir mi ka si ve ko tiah nei ruat maw? Oh, kan ruat ve ko. Kan ruat ve ko ca Pathian nih amah ti tuah hlah a timi pathum bia um ti ta. Amah kha tu ka tuah lo ka ti ta. Oh. Amah kha cun namah sia chim tha lo ka chim lai lo ka ti. Pathian nih bia kam mi tuah hlah ka ti pathum um ta. Atu tiang hi cu ka tuah bal lo. Mah cu thi ni tia chim ti lo. I sasom cu Pathian bia kha ngai lo i tuah hlah a timi kha chim hlah a timi bia kha a chim sual caah a sam kha aa mer caah a thi cang. Ke cu chim hlah ka timi pathum mi ma ka ka ning man ka chim lo ho man ka chim lai lo ka timi si ka zum ko. Kan in siang rih lo. Kan in siang rih lo chim rih hlah. A si tak si tak a tha tuk. Um cunte mati sia cun Bek atu atu lio i a cang cuahmah mi kha tlawmpal na van chim te Dr. Sasa he zong khan ah hi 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 Chen Khan Yi nan vo lo ahcun do su nan thim ṭhan ahcun Min Aung Hlaing kuttang kan um la timi kha zeitik kum in dah chim na rak ot i cun le cu cu he pehtlai in cun Dr. Sasa he nan pahnih karlak i bia nan ruahnak le hi fiang tein na fapa sinah te na rak chim bal maw? Aw ka chim ko ah Cian kha keimah cu kum thong hnih ah kha Dr. Sa nih kha zikau pua um hlan ah kha a phuat ah ka luk lai ka ti. Luk hlah luk hlah nangmah cu zeihmanh na ngai je luk hlah a phuat ah luk hlah cia kha je luk hlah zei chimpa tiah luk hlah khoi ka hmanh luk hlah amah nih te um ko. Atu Pathian nih thluachuah nih pek i tu NGO had a hope society na deri mi tampi nih Dr. Cha Cha Dr. Cha Cha ti ani than ani tu sang mirang pawl nih ani tu sang vawlei tu vialte ani tu sang cucaah nang a luk hlah law a tha lo e ka fa hi na rian tuah hi tuan ko law ti ka chim lama ko nai Mah kha thlarau le kha ngakchia deuh si tiah kha a theithiam ti lo i kanmah Laimi nu le pa Doctor tu Harry Matthew Ditumada Harry Matthew tiah hna nih ka he tiah daw su tiah hna tikah ka chim le mai cia kha tia a phaw cha luk lok lok nangmah hi du du tamada kan i pe lai tu kha ta phun Bawi a chim bia kha a ngai chol cu ta lung halo ka ti ka chim lengah ko awoi thau khat te ka chim si thla ka tam pia adu lo adu lo ka the thik ma na ngai wat na ka pa e ti aluk cha ma ka si ko ki ma ka bi ka ngai lo ka chim ko nan na to ko lo e kum thong ya tu do do sui a ka thong ko lai a ka thong lai ana a tlai lai lo amau kha thong ta lai tamada thong ta lai nang ma dau hi rian mu ko lo cha khai da mu ko tu la lo mi o lai ni mu chak lai ti ka chim le ma ko mi o lai ko ta ka um du ga du chu nang a ja lu ko ti ka chim ka chim ka na a du ta thlarau lei kha a ngakchia deuh cu mu bia thar tu si a pek ngai ko nai thlacam a thong ngai ki mana ki thlacam tu a thong deuh ke mana thlacam kho deuh lo than sa hi ke ma cu kan kalom ngai thlacam kho Pathian lei a za za a pek bek nai a a par na cu nang dia lu khalo ka ti mi ka bia a ngai lo mi kha a par na si ko i sihmanhsehlaw tu ta reluk chai a reluk cha mi khi cu Pathian nih a rem tim dah a si a si ko lai ka ti ve ko i hmailei kum zam a rau lai amah hnu ram a tha tiah cun amah cu thluachuah hmu te ko lai Pathian nih a rem tim si ko sa ka ti ve ko. Si si si. Cu cu he pehtlai in a hram a thok deuh ah khan kai pelh lo ahcun Chen Khan Yi hi vote u law Chen Khan Yi nan vote ahcun Chen Khan Yi nan uk ahcun democracy sanhit bantuk te hin a kan hruai rih ko la ti kha na van chim in ka thei le khakha a si maw? Ka kha na vision Pathian nih Ka thei ka thei ko ka thei ko ka chim ko kan mah Mara ram zau kha pitiwa cu che kha i bok ko si ti ram kha EADP party ka dir ve nai amuta le pine hi cu EADP party hi bok ko si lo pitiwa hi cu chiang khai ji sabang pa maram pa hi upade za si si ama ngi sa ama pe ko si ti ke ma ko ta khe ni che khai ne pe lai ti ka op mi si ko. Oh. Ram ni ka du lu ta si. Asi tak cu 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 Matupi peng Matupi peng hrawnghrang lawng ah man rak au online tin han na au nak um maw? Ka au lo online cu ka au bal lo. Matupi peng ah keimah ko tai siwei ka tuah lo ka ka au mi ka chim mi si. Oh. Cun te Online tiah ka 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 au bal lo. Cuti si ahcun he tiah nangmah nih vai Pathian nih an chimmi kha nan nangmah na nangmah na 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 area ka ti la cuti na area chungah khan heh tiah khan na rak aupi ko na tein an rak ngai ti lo va si ko e Pathian nih cun ngai lo ngai lo si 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 Pathian nih channel tampi nei lai ca atu i kan ton cuahmah mi hi te zei tik kum tiang hrawnghrang hi dah hi harnak hi kan in rih lai cun nangmah nih vision na hmuhmi ah ceunak te kan hmu deng mau maw ma kha te chim awk ṭha hnga maw? Keimah cu ka hnulei kha vanrau pawl nih kha ka sawm i phungchuih ka pek i biahalnak a tuah. Vanrau pawl nih biahalnak a tuah lioah keimah ka hmuhmi cu tukum thawm hnu lai kum 13 hi cu aa thleng aa thlengnak cu a um te lai ti kha ka hmuhmi si. Thong hnih le kum Tukum chung hi cu a pio le cu a rum lai. Tukum hi tukum hi. Oh, na thong na sa tung ahin. Thong le kum 13. Oh. A pio le cu kum di hla hi cu taya taya a pio a pio le lo za pakhat cu a rum lai ti kha ka zum na si. Oh, nangmah na zumhmi ma si maw? Theihnak fiannak na hmuhmi dah si? Theihnak cu ka hmu ti lo. Ka zumhmi si ko. Oh, a zumhmi na zumhmi te. Ka ve ve ko fe o ba tuk i theihnak cu ka hmuhmi a si lo i keimah zumhnak kha si ko. A si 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 si. A si tak si tak ah. Keimah zong hi satiba satiba thla ni kha satiba thla ni kha hi kum thong hnih le kum 13 satiba ni kha hi cun ka hringnak nin birthday ka phan ca lai i 70 kum sarih ka si cang lai. I amah hnu cu ni hra hong cu rawl ka ka tam lai Kawlram caah cucaah aa thleng na um hrim lai ti kha ka zum na si ko. Zum na thlai ti si ba ko. Si si si. September ni hra thong hnih 2023 September ni hra khin kum 70 le kum 7 lucky 7 ka ti la chite. Lucky 7 ma khin Oh, lucky 7 ka luk thala. Si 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 ma khan ni hra chung rol ul ne tim. Thla ka cam lai. Thla ka cam lai. Kawlram a thleng na ca ka te thla ka cam ve lai. Pathian nih a ra thleng hrim lai ti kha ka zumnak si. Zumnak thlai ti si ve ko. Amen amen. Ai thleng i thleng i thleng hram seh. Bawipa nih kan bia kan theih piak hram seh. Cun le nangmah zong cu Si si. Pathian caah na rak i na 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 nunnak vialte na caan vialte na rak pekmi zong cu cun le lambar hi uh, okay makhei khan pehtlai in ka pa atu cu kum 70 kum 70 timi cu number cu Bible zong ah cun Hebrew i a kan cawnpiak tawn zong ah khin number hi a biapi tuk an ti caah khan kha number pasarih pahnih thengmang ah nangmah nih na zumhmi kha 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 a ruang um maw a ruang khi uh, Zeitindah kha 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 kum 70 le kum 70 thengmang te ah hin uh, ram ai thleng lai ti zong na zumh ma din cun hi number nih hin sullam a sawh duhmi a um tiah na ruahmi um ma na zumhmi um ma? Na bat hi keimah na bat hi ala a zum ngai ka si ve mu. Na bat hi Bible chungah kha ka hmumi na bat hi paru le pariat hi a tha lo. Paru hi cu saham na bat a si. Chau cha cha chau na bat a si. Paru hi cu Bible chungah hi na bat a tha deuh lo ka hmuh. Pariat zau hi na bat a tha deuh lo ka hmuh. Pariat le paru hi cu na bat a tha lo. Ya da i pakhat i pakua tiang hi cu na bat a tha. Amah na bat a tha mi chungah hin a tha bik cengmi cu Lucky Seven number pasarih a si hoi. Cucaah number pasarih cu Pathian nih a cohlan lai i keimah kum 70 kum sarih ka tling ni ah hin keimah rawl thla ka cam bia lai. Ram pupik Khrihfa vialte Kawlram ah Khrihfa vialte ram dah le um siseh ram chung mi siseh thlacam cio si law ti kha thlacamnak kong kha tlawmpal ka tel lai ca ka tel ve lai. Ni kha ni ni kha ul seh. Ro ul ti cu ni khat ul kho ni khat ul seh. Ni khat ul kho lo zong ah zing rawl maw ul lai zan rawl maw ul lai ni khat ah zing le zan voi khat ta cu rawl ul bia seh. Ram pumpi nih thlacam si law Pathian nih a thleng ko lai ti kha za za ka zum ko. Amen amen si si si. Uh, nang cu Za ka thawt lai. Rawl ulhnak bak in Pathian kha Pathian duhnak kha a kawl ve mi na si i Bible ca zong ah Oh. thlennak ngan bik a chuah lai paoh ahcun thlennak ngan bik a chuah paoh ahhin rawl an rak ul. I rawl an rak ul paoh ah thlennak tampi a chuak. Nineveh khua zong Pathian nih dantat a timh tikah rawl ulhnak in Pathian sinah lungchirnak an langhter tikah Pathian nih a khamh hna. Cun Ezra pu kha Ezra nih nithum chung rawl ulh a chim caah khan Judah mi vialte te in thihnak dantatnak in an rak luat. Kha Bible ca khan a biapit tuk caah hin teh atu kanmah kan Lairam pumpi ai thlennak ding ah hin zeitluk in dah rawl ulh a biapit timi hi nangmah lei kap in vai ah atu nai tlawmpal na van chim ko na khan te zapi nih a van ngai te dingmi zong nih zeitluk a biapit rawl ulh ṭhawnnak hmual kha tlawmpal in na kan nolh piak kho la maw? Aw, amah kha cawnpiak si a caan za hi lo. Setiba kha ni kha cunglei kha ka chim lai. Oh, si si si. Ka ram mi mu atu mi tampi te thla ka cam ko nai. Zeicah ka ram a thleng lo. Ro mi kum lo cu ta. Oh. Si si. Kan zapi te thla thla te ka cam cu ko nai. Ka ram thleng sa lo cu thla ka cam cu ko nai. Zeicah a thleng lo. Zeicah a thleng te chim hlah. Harnak a tlung te chin. Ka ram nih ho man ro ko lo. Kan i ruang lo. I pakhat pahnih te ulmi um ko lai. I za mi pali ma te ul ko lai. Mi som ko le ro ko lo. Cu ba tu phun si ca kha thong ni le kum 13 satiba ni kha khi keimah chawn i si. Keimah chawn i a dik tikah khin ro ul thlacamnak kong a thinhemnak kha ka ra chim pah lai i ka ram vialte rawl u si law ka ram hi dam seh ti ni duh taktak si cu rawl ul thlacam u si ti kha Bible caan he ve ha kha sarmo tlawmpal ka tel pa lai ro thlacamnak ko kha he te ka tel ta lai. Si si si. Ram te thla ka cam lai i keimah pakhat a si lo ka ram te thla ka cam lai i Pathian nih a thlen hrim hrim ko lai ti kha za za ka zum ko. Si amen amen a tha tuk tha tuk ka zumh bak ve mi si. Vei zei ca ti a rawl hmual ka si nangmah zong kan hmuh Bible ca zong tampi kan hmuh cun pumpak zong in keimah zong hi rawl ul rawl ulhnak in Pathian duhnak a kawl ve mi ka si caah khan te kha rawl ul kha kom bak ka zumh bak mi si le tampi kan hal mi chungah khan atu pakhat te Laitlang lei ah hin ti khoika hmun hma bik khin dah thawngtha hin na chim bik Laitlang area hin maw atu Kawlram pumpi na van chim mi vialte ka um ko la atu tiang zong hin Laitlang atu Matupi peng na timi ah khan kha Matupi peng bak lawng kha na chim ka dangdang te ate thawngtha na chimnak dangdang an um maw a bik in? Oh kha Zophei ram hi Zophei ram hi khua 20 hlei a um i a dihlak i voi hnih ka chim cang. Anmah association zung congthia association zung sang a dih caah voikhat anmah local cu i chat san a dih caah voikhat Baptist Presbyterian siseh UPC ah siseh CRC ah siseh a voi hnih Zophei ram ah hi thawngtha khua kip ah voi hnih kal cang. Lautu ram zong hi a khua kip ah voi hnih kal ve cang. Lautu Association siseh Zophei Association siseh voi hnih tu kal cang. Matu peng, Zotu peng, Zotu ram vialte ah voi hnih voi thum khua kip ah kal cang. A ben caah siseh, association zung chana caah siseh, mi ba me keha caah siseh ka kal cang. Cu hnu ah Matu peng hi cu voi thum voi li kal cang. Matu peng pupaluk hi midat ne ka kal. Midat mi paw, Kampale mi paw ka kal. Palewa mi ne ka kal. Hi kanmah MEC Maram ram belte ka kal. Matupi eh India Chaya ti ko si vialte hi a ram chung vialte hi khua 70 le si voi hnu voi thum kal ba cang. I Mizoram belte hi cu a tuk lo. A tam deuh. I Hakha ka phan, Thangtla ka phan, i Falam ka phan, ama cu si Kangkaw ka phan, Kalemu ka phan, ma cu ko Pakhuku ka phan. Hmm. Ma cu cu Zophei ram Matupi ram vialte cu voi hnih cio hmanh nei nolh cang takau. Oh, ama kha atu khua thong khua le zahnih le khua som sei le khua hnih ka ti mi ah kha voi hnih ka kal mi ka chim lo. Voi khat ka kal mi lo ka ka tel. A voi hnih ah ka a po si ta. A voi hnih ah ka kal mi vialte cu khua thau thum de si cang. Oh. A si tak si tak. A voi hnih a voi thum kal ka ti a voi hnih voi thum kal ka tel ti lo. A voi khat ka tlung mi khua ka ka tel i thong kha zong hi da som sai khon ni si. A voi hnih a voi thum kal na kho se a pa si ke cu thau thum a phan na kha khua khua sai da du cha. Mm. Tong thau pi ya ce yo khon ya ba lo de ti si. Ah, amak tuk amak tuk a ropui tuk ka pa. Kana lawm tuk ve ah. Ah, atu kha nangmah nih donghnak lei ah bia van fun i si law a caan zong kha vai sau pah na paw hna a ṭam sual lai cun le atu i September thla ni hra kum 70 le kum 7 na tlinnak zong ah khan hika zawn zong hin te Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun hika hin thawngthanhnak tete zong kan rak tuah lai i tlawmpal te tawi tein te tette khannak rawl ulhnak forhfialnak zong kha na van kan neih ṭhan te lai i te ma kha Pathian kan cam ve lai. I donghnak ah bia van fun piak law zeitindah mi atu i a ngaimi vialte a van ngai te lai dingmi vialte na lung biaherh chim ding dang tete na neihmi um maw kanmah na fale zong he teh biacah na kan duhmi um maw kan thinlung put Khrih lei ah zeitindah kan thinlung put kan chiah lai timi tete kha va kan chim ta law. Kalam tucu caan zau kha a sau pah ca i mu. A herh si ahcun hmaizarh hau ah nanmah nih ni man ca kha keimah cu ka man lema ko. A chempi ka man ko. Chun lo zan ka man ko i nanmah kha ni ni man tiah kha phu chim te hna kha ka som beu law phungchim kha sarma te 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 chim kha ka som beu law ka chim ben halai tu tu chan kha a sau pa cha kha pakhat lo te te khan ka te te khan ka duh mi cu Zeidah a si ti si ahcun Jesuh nih bia a chimmi bia cu keimah min i ka inn maw, a inn maw, a lo maw, a ram maw, u le nau le nu le pa le unau hna vialte a kaltak ngammi, keimah ram caah a kaltak ngammi cu hi vawlei cu hrimhrim ah hi taksa lei ah a lek zakhat i thlawchuah pek a si lai i zungzal nunnak lo cu a hmuh lai ti kha Jesuh nih Baibal ah a ka chim. Mi tampi nih peknak ko hi ka chim ko nain a chimtu cu ka chim ve i a ngaitu cu ka ngaih ve ko nain lettui bak i Pathian sinah pek ngam hna thinlung ka ngei lio caah mi tampi cu Pathian bia kha ka cungah a tlah lo tiah kha Pathian supernak lianngan kha ka sinah a lang thiam tu tiah kha ka zumhnak kha a der chih. Cucaah ka duh bikmi cu Pathian bia ti hi cu size a si, art a si lo, teipa a si. Wuya mahobu teipa phi de. Pathian bia ti hi cu teipa mahobu, wuya mahobu teipa phi de. Kanmah Khrihfabu nih Pathian ka zumhnak hi wuya hi ka zumh. Wuya a chim la ka chim ka chim ka ngai ho ka ho ka ka a si si ka ti. Wuya si wuya ka chim wuya ka ngai. O ma ne teipa a chim lo teipa a ngai lo. A bia te ka chim ko nai wuya ka chim ta. A chim tu hrim hrim kha ama sia teipa um lo ta. Kham la ka chim teipa a chim lo wuya a chim. Peknak ka chim teipa a chim lo wuja a chim. A ngai tu nih teipa a ngai lo wuja a ka ngai. Le toi pret kam ti lo. Cucaah ka Pathian super na le lengan na kha mi tampi cungah kha a thuak kho lo. Ka hmuh lu tiah cun a si ti te ti khau ka har ngai te. Kanmah hrimhrim nih ka hmuh kha raltha te a si ke tikah thi ngam i tete kha ngam si. Tutu kanmah Khrihfa pawl nih kanmah hrimhrim nih ka hmuh lo caah kha mi tampi nih tete kha kho lo tiah kha Pathian bia kha a chuparnak kha a lang kho lo. I a dang tampi cu cawnpiak um ko nai atu keimah sa tiap chu ah pekna le kong hi pengam taktak na ka ngeih si ahcun kanmah hrimhrim ka Pathian sunparnak kha a ka chuah lai a ka lang lai. Cuti ahcun mi tampi nih kha kham kham na ko chim hau ti lo. Ama te nih a thei ko lai. Ama te nih a hngal ta lai. Pathian mm. taktak a thei ta lai. Tutu Jesuh nih a thei caah kha. Tu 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 bia cu Jesuh nih a thei dih caah kha. Keimah mi ke inn maw ka lo maw a ram maw u le nau maw nu le pa maw a kal tak ngam mi cu vorin cu ah hi alak zakhat i thluachuah taksa la hmu lai thlarau nunnak zau vantung a hmu pa lai timi bia kha a pek caah a hmu lai mi si lo i a pek caah Pathian super kha a rak thei ta lai i khamnak kha a fiang ta lai i khamnak cu a lo lo a hmuh lai timi kha a chim duhmi bia si ti kha theihthiam u si law mi tampi nih mah Bible kha a let khat thawchuah bawl cu a hmu lai i vancung khua zungzal nunnak a hmu pa lai timi bia a chim tikah kha pennak ruang hi zungzal nunnak ka hmu lai timi kha si lo i a pek caah a pek ngam caah tampi thluachuah a hmu lai i a hmu tiah cu ahohmah chim he lo i khamnak kha a fiang ca lai i a thei cang lai i a lo lo i Pathian kha a ring hal ca lai i khamnak cu langsak a hmu cang lai timi kha Jesuh nih a chim duhmi si tikah thei u law keimah amah bia he pek hi ka te kha timi cu keimah hi mi sifak bik ka si. Mi sifak ka si thong ka tla lio kha thong ka tla lio kha sini ka hlan mang kha thong hli li bak ngei. Ama thong hli li bak ngei kha rama ka tlung i tho ka tla i leiba ka ngeimi kha ka lung a thei ngai te ama lei ah leiba tho hli ngeimi cu ama le kua sia pakhat ah zani si. Siapi 72 man leiba siapi 70 man leiba ka ngei na si. Amah kha Pathian nih thu ka pek i India lei ah kuli kum thu ka tuan. Kuli kum thu ni keimah hi kal ba le cu ka ram ah cu a tha thong mi ka si. KG 100 ka phor kho. Voi khat ka phor da KG 100 peita 60 hi kuli ka phor kho. I thla thum kuli ka tuan i ta ka thau thum ka mu. Ida ta ka thau tu ka mu mi ta kha san le wa le kra i ro tu na na pi ro tu ban kha ka thong i India kha langun ka kalpi i ka zor i India ta ka i thau re ka hmung thau thum man kha ama lo kha India ta ka kheng kha fa thum si i Kawl ta ka ka kheng te cun thong kul thau li ka hmung ama thau kul thau li ka hmuh mi te kha ka leiba thau le ka chap i thau le khat a hlei thong kul thong ka hmu thong kul thong ka hmu mi kha leiba ka chap i thong le kha hlei thong kha kha ka nupi le fa e o ca nga ka chia i ama kha thong kha kha zumna kha ji ca ka pe than ama no adi ca adi ho dia kha salewa ka ka kal thani India rama ka ka kal thani India ne sada khua pakha luda khua pangwa kha khi koni cheng atimi khi kha atampi tua mui tu tua khi ka kalagi pe ha pe ha asau i katani thong le ni katan khani thunga fupi thunga kha phau pam angan pe ka tua i bonu ti ba kha phau kha achungwa ka tingi sanewa terawa khua sanewa khua khang terawa ka zau ka zau i ama hnuah kha India ama ka hmuhmi phaisa thauri le zasari kawl phaisa kha hai ci le Cuba Cuba ci ungti ci khai ci te hna kha ka cawk i India le kalpi than ka zoh i taka ka hmuhmi kha kawl taka ka thleng te cu tei hnih teng kha le thau som ret ka hmu ta ta te si tau thau kha le teng kha le thau som ret ka hmu ama hnu ah kha a sipawi he te ka tuah i kum nga chung ah ka hmuh mi kha cheuhra cheuret ka pek mi cheuhra cheuret bat ka pek cheu ni ka kima ni ka lak kum nga sipawi ka tuah i ta ka azing tu ting kha le thau som riat cu ama chan ko ta tam ngai ba ko nai sihmanhsehlaw Pathian cu ka pe mi ka atam tuk dia kha a cheuret ka pek dia kha keimah he mukhat i sipawi ka tuan ti mi hna hna kha a keimah na a rum dih ca an mah le cheu kha kha man a pek a chan chan a pek a chan ca a fer mi frip a tua pa a chan ca a me deuh a pek timi policy kum nga chung keimah na a sang deuh ca keimah ka cu ka pek mi kha a zing kha cheu kha cheu ka pek tia cu a kai kho ti lo kum nga chung cu a ka tei kum nga a tling tia kha Pathian nih kha thlua ka pek i cakei ruk taruk pawn a cawk ti kha a ra thang ca kha keimah kha Mandalay ah hri pathum cakei tlaihnak hri kha pathum bia ka ca ve ra phan tlangpi ah kha kanmah bonu tiva pangwa siseh ti tiva pangwa tlangpi ah siseh hri pathum te kha cakei hri kha ka va chiah ve. Aho hri ma nih cakei kai lo keimah hri ah kha thlan sarih cu ah cakei pawpi pakua ka tlai. Pawpi pakua ka tlai ka zor tiah kha a ruh kha ka zor tiah kha sanga te kutau te hlinga le thong thom ko ka hmu cang. Amani thong kha keimah kha thlua ka hmu i amah hlan ah ka cu thong ta ka chim ka timi kha thong kha la zuria chakwa le kwa somrela kum ni kong i tho ka thok ko cha nai tia tia ka thok ko lo kum cheu kha thong ta ka chim kum cheu kha sipoi ka tua ti ba tu kha ka to to ni thong ni la kum le thum thong thong kha kwa som ko la kum thum kong kum thong ku tu Pathian ni kha sipawi hrim hi tuah ti hlah tia tia thawngtha chim Bak ta law ti ka rian ka pek caah 1990 le kum thu kum i kha India lo nu le nu le fa u le nau vialte kal tak i keimah ram ca rian tuanmi cu taksa hrimhrim ah za za thluachuah zakhat le zakhat thluachuah ka pek la ti bia kham zumh ngan ma ngei thong hnih thong kha 90 thong kha zakua 90 la kum thu thong i kha India lo kal tak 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 i thong tha bia ka va ka pimi si. Hi ma kha Pathian bia a hman taktak ka chim duhmi cu atu ka chim bantuk i keimah ca thiam lomi ka si, ka nupi ca thiam lomi si, sen kai lomi si, keimah tu tang kha ka kai. Ka nupi cu atu dum man thiam lo. Nai Pathian nih fapa pahnih, fapa pali sizawan lawng ka pek. Midang kha ka fale nupi pahnih sizawan sizawan mita su paruk ka hmuh mi kha Pathian rian ka tuan caah ka pe ngam caah Pathian nih a ka pek mi a si ti kha keimah te ti kha du si. Cu bantuk hi ti hi kala kanmah Mara ram ah cu mirum bik si ko lai ka pala lo matu zotu lautu zophei tu ka chim lo kanmah Mara ram chungah cu mirum bik ka si ko lai JCB zau panga ka ngei Hitachi zau pahnih ka ngei bulldozer zau pakhat ka ngei hi motor pali panga ka ngai ka ngei Hakha zau ka ngei Lailenpi zau ka ngei India lei zau Saiha zau ka ngei i ka chim duhmi cu ama vialte a ka pek cu Pathian si ko. Cucaah Pathian bia biatak in kha rian ka tuah ngam le ka pe ngam le Pathian kha teipa ni te tai sai si Pathian cu ka zumh ngam si ahcun hi vawlei cun Pathian cu a um tikah ka fing lai khamnak cu a lo ka ngei dih ko lai. Pekna hi mi kim nih pe thiam mi kim nih ka pe thiam lo timi um lo. Ka pe thiam mi cu peknak ka si ko. Mi kim nih pe thiam mi phung cu ka thiam thiam lo ti um ko. Mi kim nih ka thiam lo. Thawngtha bia ka ngai i ka thei thiam lo timi um. A lung a tling lomi, a lung a fiang deuh lomi cu Pathian bia a theih a har. Cu peknak ka hoi cu ka pe thiam lo. Sorry si. A line a van tlau ta. E a line a van luh. Okay, a chuak. Si tampi kan i lawm. Vei ah thaizing lei kha tette khannak le amah lei thawngṭha bia pekchanhnak thawngṭha pawl kha thaizing lei in a van kan kalpi lai i ni zeizat chung maw amah nih a herh tining khan a kan kalpi te lai i tuzan kha cu personal information ka ti lai cu te pumpak theihhngalhnak le pumpak rianṭuannak Pathian he i kawhauhnak pawl kha a van kan chimhmi si caah khan te thaizing lei ah thaizing kip mu kalpi khawh va kan zuam peng u. Kan anmah India lei in deilei nazi pariat le cheu in khan kan ot peng lai i amah nih a caan a rem a ti tiang paoh kha a kan kalpi te lai timi kha hika zawn hin thawngthanh ta ka van in duh hna. Kan pa a ropui taktak a tuahmi le atu a chimmi teihpa na timi kha a tuahmi le a zumhmi hmunkhat ah a kalṭi i a zumh lawng a zum lo, a tuah zong a tuah. Cun a zumh zong a zumh ngam, a tuah zong a tuah ngam. Thla 20 chung ramtang um timi te hna cu khi minung sinak in cun zeitihmanh a ngah lomi si. Natein zumh ngamnak he teihpan ni ciahciah tein amah nih khan a lim caah khan kha scientist zong nih an el khawh lo dingmi tette anih cu a nei. Cucaah cun Pathian nih a hmang chinchin ko seh. A lai nih chei ti rua lo i tuzan cu khavial khan kan donghter ko lai. Nan zapi tein mangṭha hna u law thaizing ah kan i tong ṭhan te hna lai.